Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Isayas Kapitulo 43, versikulo 18 kan 19. Ngam ko na ti Apo, lipatan nyo dagiti napalabas apasamak. Diyo panunutan dagiti naaramid idi ununana. Kitaan nyo ti baro abanag nga aramidag. Mangrugin nga agparang. Makita yu itan, mga ramidak, iti dalan, iti latang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na, maasya naklaunay ti kasya nagbanagan ti anak talakay. Manipod na ibabain iti pagadalan da iti sangwanan ti adu at tao. Nagbalin mo tinakas jay. Ewan nga raw, sino ko nga mintakin aramid ti panakapukaw ti kwarta ti may sakadagiti kaadalan da. Sada kayong karga iti bagna, nga isumot ti nakakitaan. Iso aday jay. Nagparang laka nga raw, nga iso tiyakin aramid nga uray samay. Bagkuma, no di da maimpublikaw nga iso ti nagtakaw. Ita, isaw ti panguyawan ti tattaw kun kuwana. Banag, nakaupayan matiikit na amang paadal kumakankwana iti kolehyo. Tasaan tamat nga rod akabailan apagadalod. Jay, anak, rumwar kamot dito isilid mo Ta saan anasaya at nga agpupupok kalatan. Di na kon pakadanagan nanang. Rumwarak tumatlaan. Ngam anak, kita man talangam, nakakutkutungkan. Kas kala masakit, iso arumwar ka kumamot dito balay. Uray sagpaminsan laeng, taing ka makipulapul di tarwar. Saan akas ta nga da kalata dito isilid mo? Saanan nanang? Kaya't ko ti agmay maysa. Dito yak langan silid ko. Maasyanak ka ni Jay akasinsinta manong ron. Awan lakat kanayon nga da iti unag ti balay da. Sa larumar, inton namnamaan na nga awanan ti tattao iti aglawlaw na. Kasanumod kami ninsan. Naimulan iti panunot ti tattawa dakas ti insanta. Gapulay ti basol adi na met inaramid. Kan may samot ti ikit tayo. Gapuy ti dayjay. Naupay. Dinan intuloy a pagadalan. Sa paintresado kumapay mo't ni insanjing agtuloy. Tadamot arapap na akurso nga alaan. Wen nga rod No addala ko maaramidan ta idi. Tinulungan ta ko tapno nakaadal mo't. Kat nadaan ko mamot iti trabaho ita. Hangam, anyangay nga rod. Dahita nga rod. Ang mala. Di ta sardengan alinglingayan ingat makarikuber ti insanta. Kat maawatak. Tanyay nga rod. Kat na trauma iti kasya padas na. Dahita launa iti pagrigatan no maminsan ti kanayon nga agmaymaysa. Awan mang patibker iti pakinagam na. Hangam di ta sardengan nga andingayan. Insan, kumusta ka ngay? Kastulat taa, insan. Awan nagbaliwan na. Naliday latta. Kadyak mo. No kanon to ang makailiw-liwag ak. Insan, awan pinarswa ti Diyos, akanayon latan nga aglidliday. Amin tayo, makarik na iti kasta. Angam, rumbeng kumamat nga agragsak tayo. Iso adi mo kumaayayan unay tabagim. Insan. Adaman ka nito nga agliday tayo. Ngam di na kayat asawan nga agpaibalod tayo iti dayta amrikrik na tayo. Gapo kadag iti padas adumdumtang iti biyag tayo. Iso adi mon damagan no kaano ka amakarik na iti kinaragsak. Tasi kamot lati ayan na dayta. Insan. Kasano ngay, auntie?
Saan ka numat amasango nga umay alaan te nag-order ti cake ti in-order na? Ay, sapay awan bakante apakaikargaan na dito bilang. Ta nagado ti agpaaramid iti cake ket kurang ti space. Imbag kumano umay na ipaala. Ay, wen nga rod, auntie. Amukon. No ngay ibaon talaangan ni Insan J. Tapno rumwarmet. Uray sagpaminsan laang. Tani, kanayon latan anak kapupok ijabalayo. Ay, wun nga agpaisuan niya. Imbag ta nalagip mo dahi ta kaanakan. Ala, bayam man, kasaritak nga agpaiso ni Jay. Naimbag ta nalagip mo ti rimwar iti seled mo, anak ko. Unanang, masikuranak ngamin dito unag tibalay. So nga umayak man nagpaangin dito sirok ti mangga. Presko ngamin ti angin dito eh. Wen gaya ma, kayat mo ka diti sumurot ije bakery. Ha? Apay ka dinanang. Ada nga min maysa nag-order iti cake, ket di namot masango nga umay alaon ti order na. Taada kanu atindaran na nga emergency meeting iti pagadalan ti anak na. Ita, awan space apang ikargaan ti order na iti pwistaw, ta napumpon no iti order malt. Isa ano mabalain, oray si kakuman ti mapan mangi deliver iti cake. Kasta ka dinanang. Mabitlaan nga rod. Tay nakagsagana. Sige man nga rod anak ko. Si kanti mangi deliver iti cake. Kantap no makarwar kamot tan dito'y balay. Agaliwaksay kamot Ron, kumusta ti panangiman ni Harmo iti kabarbaro a branch ti negosyo a binangon tayo? Di ka kadimot lang marigatan? Medyo marigatan na nga ron na. Iso maminsan, arig na. Agudwa ti bagay, gapu iti kinakurang tayo iti kadwa amang trabaho, iti daduma at trabaho. No manugot kayo, ada i-refer ko kada kayo. Iso na lang, tada ito'y akabsat, kahit ada pagdaldalanan na iti biyag. Kaya't ko kumatulungan, tapno makarecover. Ay na, naimbag man ta nakaumay ka, insan? Saan nga min anak kaumay jay taga-deliver mi? Iso asikapay la kumat mangipan iti ayanda. Okay lang matkid din san. Ala, siyaklatan ti mangipan. Imbag ta nakapanunot ka matla arumwar, insan? No saan lang nga importante. Diyak ko masumurot. Hanggang mga puta ka sa pulan. Imaya kun insan. Amom insan, si kamot lang ti kang runan ang makatulong di tabagim. No tila ang napalabas tikit kitaam. Awan insan. Napalabasin tinapalabas. Kat dagita apasamak. Pagbalinam kit di akarit. Tapno agbalin ka anatibkar. Kasimot nga rod ti kasinsin mo no kasta. O sige, ikuyog munto. Ta isuruan tayo iti dadduma at trabaho. Tapno adda kadwa kayo ditoy. Taagkurang tayo kat nga rod iti trabahador. Sige na. Bayan nyo, ikuyog kunto, intun sumaranon. Barang kayat na. Kumbinsyam, tapno umanugot. Dahito yung tigundaway, tapno matulungan tayo. Kan iti kasata, makatulong kan kwa na tipan nakakumikum na iti trabaho. Saan kami na nasaya at agtal-tali na adlatan iti maymay sa asuli, no awan pakakumikumam. Taamangan no anya pa iti mapanunot mo, kat madipres kakit din. At sabalin ton ti pagturungan na no kasta. Kun nga ron na. Nakarkaro pa ini Tanong malagip na ti amin. Uray na la isangit nga ibaga. Nga nya pa'y lakanot gapunang agbibiyag. No pasig pan nakapaay. Ken pan nakairuruman. Ti masagsagrap na. Talaga adi na malipatan. Tinapalabas na. Oh, kumusta insan? Uwan kaya. Adagun news ko parken ka. Anya day ta insan. Mom, agkasapulan ti branch ti company a pagpapayak.
para iti kanayo nang nagtrabaho. Kurang kami ngamin. Kano kayat mo? Isarag ka na, tapno kakadwa tayo. Wala Naman niya, insan. kwa insan. Amangan no kas mutla kadag iti nagapaplayak ini. Asa anak ang naawat. Ngamin, sa anak ako walipikado. Sa anak ang nakaturpos iti panagadal ko. Ay man nakaawat ti boss may, insan. Anya nga iti amom. No isukid diti makatulungkin ka, tapno agbaligi ka. Iso nga umikagidi. Yam amu ka kan kuana, insan. Day tamat nga ruti may sa pagyamyaman aklakay. Naimbag lakit de, taadda dagiti kakasinsin ni Jay anagan anos, amangan andi ngay lataken kwa na. Huwag nga rod bakit. Sapay la kuma, tain inot amalawlawagan ti panunot na, kain malipatan na dagiti bambana ganang pasakit iti reknana. Kaya't iwaras na ti panagkita na iti aglawlaw. Taadupay dagiti dumta nga pasamak. Amang itundaken kwa na, noan nyamit akmen na iti daytoy abiyag. Naimbag nga orasyon, hana kandida. Huwag gayam. Iso ni Jay, ti ibagbaga kakasinsin ko. Insan, isumot ni nana kandida. Tiyakin ko iti pagpapaayak. Naimbag nga orasyon, nana. Naimbag nga oras yumat. Sige, sumrak kayo. Taijay tayong gagsasarita. Agyaman kami, nana. Agyaman kami, nana. Nasaya at mat, taimay ka, Barok. Kumusta? Kastoy, nasaya at mat, nana. Iso na lang ta, aging gaita. Nalidayak pa lang. Katjak mo, no kaanon to ama kailiw-liwagak. Naimbag abigat yung uncle. Ni auntie ngay, banda ka di? Nasapa ka mga maita. Ay sumbre ka pa'y kapi kapay. Urayam ni ikit mo, di pa'y nakasagana. Balbal nawan na pa'y tayo linaban na idirabi ay nabambanog ka nung amin. Iso nga ilipas na biet. Kasta ka di, uncle? Uy, kumusta ngay gayam ni Insan Jay? Saan kumatan amaranra na andi ti balayo? Nasayaat mo't kit di tapno makaaliwaksay. Huwag nasayaat mo tay manugaw iti nangisarkan kan kuana ni Ron at trabaho. Wen, uncle. Awan ngamin sa bali ang makatulong kan kuana, no di isumat laang. Manon abulan na iti pagtrabahuan na? Nasurok alimabulanan Ay, sapay la ko maanusan na. Anya ngay, Jay, Barok. Kumusta? Anyat panagriknam iti 5 abulan akadam ditoy. Panagkunam ka di kat kabailam? Wenno, amangan numarigatan ka ba? Ni, saan mat, nana? Apay kumangay ang marigatanak. Kat saan mat unay ang nadagsan ti trabaho. Iso nga okay lang kanyak, nana. Kat agyaman na kada kayo Gaputay nawat dak. Kat adan trabaho. Nga ore awan nalpas ko akurso. Ngamin, sa anak ang nagtuloy ti panagadal ko. Awan anyaman na, Barok. No makitak ti may sa atao at talaga nga interesado. Si sasagana akmat amang tulong kan kuana. Wen gayam, saan mo ka din akayat ti agadal? Nana, Panunutem anaimbag, no kayat mo pa'y nga ituloy ti panagadal mo. Rabin, ngam sa anak pa'y lang nga makaturog. Malagip ko tinakunan ni nana kandida itay. Kumkumbinsiran na kamang ituloy iti panagadal ko. Mabainak mat. Sa bagay, husto mo't kid di tinakunana. Adupay ti maaplayak at trabaho no addanalpas ko.
Isu ako nana tulungan nak. Tapno lang agtuluyak. Ay, naimbag pa'y kan kwa na. Takayat nakatulungan. Saan akas iti daduma. Amasayangan da pa'y iti itulong da kanyak. Kasta timbaga ni Nana Candida, insan? Uninsan. Mabainak lang amin. Isu ajak maidiritsukan kwa na. Kayat ko kuma. Sa maysa, lakayak mo nga agadal no bilang lang. Kasta talaga ni Nana Candida, insan. Talaga man nagtulong. Isut ga po na anaadaan iti branch ti negosyo na. Ta tinulungan, dagiti pinagad-adal na ide. Adang aminin trabaho da ita. Kasta ka din, san? Uninsan. Numampay di na kinindaw ti panagsubad da kan kwa na. Tinulungan latta dagiti tinulungan na anakaadal. Isuan no kaya't nakatulungan. Di kan agkad-kad pa, insan. Ulitak man ti agyaman kada kayo, nana. No saan aga po kada kayo? Saan ako maan-adan iti trabaho? Aging gaan nakaadalag? Ada kayo umutlang ti makagapo. Day di arapaap ko ang makalpas iti panagadal. Natungpalan. Barok, ababalaeng tibiyag tayo dito rabaw tinaka. Iso ang napataglaunay titunggal ka nito alumabas. Nana, Kat jay kinunam idi nga adda kurang itibiyag mo. Kat iti panagkunam. Dimtang ka di na ita? nana, panagkunak. Idi pa'y laang. Ang jakla na si putan. Gaputan nagpaiturayak iti kinakapoy ko. Sa anak ang nagbalin na natibkar, kadagiti panawon na masubsubokak. Nasaya at tasikamot laeng tinakaibaga iti dayta. Katimakunak, saan asyak ti pagyamanam? No di kat ad-adda ko mangagyaman ka iti Diyos. Gaputa instrumento naklaeng nga inaramat na. Saan la asyak? No di kat dagiti adda iti aglawlaw mo, anangan andingay ken ka, Barok. Agyaman ak unay kada kayo, nana. Da kayo tinagbalin nga instrumento. Tapno malawlawagan tinakam ko. Dumteng man tiliday iti biyag, dumteng latamat ti makuna aragsak. Laglagipan asaan amat maturog ti Dios, ammo na ti aramid ti tunggal maysa. Kat tinasayaat nga aramid, supapakan na iti bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, naimbag oras kada kayo amin.